Beni benius a totus. Ndi tengu diaderus prexei de si podi saludai a s'acabu de cust'annu scolàsticu cun custu adòbiu de festa, de spàssiu e de lìngua e cultura sarda. Ocannu, a prima borta, cun custa classi, eus initziau unu progetu de lìngua sarda in oràriu curriculari. Eus imparau elementus linguìsticus, notzionis gramaticalis e prus che totu eus imparau a ligi su sardu. In s'òpera Cuguddeddu Arrùbiu, imou, s'eus a amostai cantu is piciocheddus e is piciocheddas de segunda ant imparau. A s'acabu, is pipius ant a adoriai una famìllia speciali, sa famìllia Candelàrgiu. Su capu, sa pobidda e dus pipius, torraus in vida poita in cussus tretus ant scherèscidu unu scrisoxu. Ma, beh, bastat aici, eh, non si 'ollu scoviai atru, dd'eis a scoberri dopu candu feus sa recita. Is pipius ant traballau meda, ant fatu unu porigiu 'e probas e funt fitzi emotzionaus, is maistras puru, eh. Duncas, bateis in su propriu is manus si faint calincunu sbagliu, po ddus fai coraggiu a cussus e a nosu e bon divertimentu. Saludi a totus, imoi si 'ollu contai unu contu bellu meda. In s'antigoriu, ma meda annus faidi, si fiat in una de is biddas de acanta una pipia istimada de totus, ma de totus crei-mì, prus che totu de jaja sua. Scieis poita imoi si ddu strogu. Duncas, donai cura a is fueddus mius, custa femina beccia, a sa netixedda, ddi iat donada una mantellina cun unu cuguddeddu arrubiu. Sendi chi issa si dda poniat sempiri, sa genti ddi dd'iat posta cuguddeddu arrubiu, craru? Imoi chi scieis su poita de custu nomini, alloddu su contu. Su contu de chini? Bah, de chini at essi, labai, labai, ma de Cuguddeddu Arrubiu. E ddus poita si seus adobiaus? Tocai, sturai telefuneddus, lassai is pentzamentus e ascurtai chi seus acanta de inghitzai. Inghitzaus cun unu ballu. dì sa mama. Una dì sa mama aiat donau a Cugudeddu una croba inendidda. Bitti custu pani moddi a jaja tua chi s'intendit mali chi dd'at a fai profetu. Ma Cugudeddu, ascurtami beni, ascurtendi sesi? Nara e tocca! Bai deretta a domu de jaja tua e sighi su caminu. Apu a abarrai atenta. Là, già ddu scisi che in su padenti si costumat a presentai su lupu. Mamma, ze ddu scisi ca fut una pipia fina, ze non at a cullonai a timmi su lupu. Oh, ite arrori! Oh, ite arrori! Allicia beni sesi? Fai bi? Bi, bi, bi. Oh, ite arrori! Custa non esti cosa de afidai mancu a intru de domu! Là! Su passu in antis chi mi ni penta! Tocca, bai cun Deus! Abarri cun su babbu! Abarri cun sa mamma! Cun sa mamma? Aici de, aici depis arrespundi! Capisciu, capisciu! Cugudeddu s'incaminat in su padenti est istende arregollendi is froris, castia castia e biri una babaiola e narat. Babaiola babaiola, piga su libru e bai a iscola, piga cannedda e bai a ti coiai, babaiola torra a bolai. Caminendi caminendi, Cugudeddu Arrubiu aiat agatau unu lupu in su padenti chi dd'aiat narau. E aundi ses andendi de bellu a mengianu? A domu de jaja mia. Fareus una gara, ajò, a chini lompit prima. Tui po in cussu mori ca est rugosu e deu po in cussu ca est prus longu. Su lupu si dd'aiat scodeddada a curri, chi prus de unu lupu pariat unu depui, ma de cussus chi currint, labai, nc'est sucessu arroba de ispantu. Lompi a domo de sa jaja, su lupu pichiat s'enna. Toc toc. Chini est? Jaja, seu deu, Cuguddeddu Arrubiu, nebixedda tua. Beni! Beni, beni! Su lupu brintara e Su lupu brintara a pustis si nci dda papat in unu mùssiu. Pigau su postu de sa jaja in su letu, s'acarraxat beni aparixendisì su strexu. Pagu tempus a pustis lompit fintzas Cuguddeddu Arrubiu, spantada ca s'at agatau s'enna oberta, donat su saludu nendi. Ma sa jaja non dd'aiat Ma sa jaja non dd'aiat donada peruna risposta, intzandus s'acostat a su letu e dda scarraxat. Ih, jaja, ita origas malas chi tenis? Punta aici podis intendi mellus. Ih, jaja, ita ogus malus chi tenis? Punta aici podis biri mellus. Ih, jaja, ita manus malas chi tenis? Punta aici podis connosci mellus. Ih, jaja, ita buca mala chi portas? Esta aici podis famai, contai mellus. E in unu mùssiu sceti si nci fiat acùrtziu a Cuguddeddu Arrùbiu. A pustis si nci dromit e si ponit a forroscai chi pariat unu tromboni. Illuminatzioni a bonu, trexi cassaoris fiant cassendi in cussus tretus. Pedeus de fai cassa manna oi. Là, in cussa mata c'est unu niu de pilloneddus. Fadeus una gara a chini arrennescit a ndi ddu fai arrui a terra? Prima prova. Provu deu. Non nci arrennescint e sighint a caminai. Ma custa non est sa domu de sa jaja de Cuguddeddu Arrubiu? Poita s'enna oberta? Ita est acontèssiu? Labai, labai, su lupu nci at papau sa jaja de Cuguddeddu Arrubiu, imoi semus nosu. Aici is cassadoris aiant telau sa brenti de su lupu e ndi bessit a foras Cuguddeddu Arrubiu cun sa jaja. In is interis Cuguddeddu Arrubiu andat a circai paritzas perdas grais chi ponit in sa brenti de su lupu, chi cumenti si ndi scidat e provat a curri, ma non ndi podit po su dolori de brenti. Oi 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 sa brenti mia de dolori lègiu chi est, de dd'apu fata bella mi papai sa prima besa cussa piciochedda, oi oi. Su lupu sighit in su padenti po si curai su dolori de brenti e totus fiant gigiosus e cuntentus e Cuguddeddu fait una promissa. Non mi nc'apo a istesiai prus de su caminu candu mamma m'at a narri de non ddu fai. Bah, po mi torrai su scampinu nou mi fatzu mi fatzu sa Su contu de Cogoteddu Arrubiu est acabau. Ma ita biu? Nc'est genti chi est acostendi. Chini ant'est? Imoi si ddu pregontu. Bona genti chi ndi seis, de ui seis lompendi? Eh, sa pressi, una pregunta a sa borta. Deu seu su capu de sa genia de Candelargiu e custa est. Seu de sa pobidda. Funt fillu miu, sunt nàscius agoa. Deu seu Giannicheddu Candelargiu. Deu seu Giannichedda Candelargiu. Labai, labai, de ui seis lompendi? Nosu seus de. Shit! No scovis làcanis, sisi. Poita teneus de cuai? Citu, ma ti praxit a ponni in giru is cosas chi non si bolint fai scì? E deu si ddu contu, sa domu nosta nd'est arruta e nosu Eus lassau unu schisorgiu mannu mannu aintru. E nosu chi non traspressa atra genti, seus bennius a ndi ddu pigai, as cumprendiu? Eh eh eh, e spillonis ndi si funt giai fuius. Dus annus fait, archeòlogus e genti de bona volontadi ant fatu unu traballu de importu e nd'ant bogau a pillu is. Su canicu ca poixi de linna Sa bardùfula, su fusili de canna, su tiralàsticu, sa pipia de canna, sa bossa de arroba, su teraigodessi. Is meris de ferru chi teneus in coxina? Nou! Nd'ant bogau a pillu is monedas de oru, bellas, noas noas. Oi oi, gei seus malassortaus, Bisi po ponni menti a sentzas arruas, seus benius de barra. Po nudda, po nudda! Sciteisì, non fatzais bregungia, ca inguni non ndi fiant sceti is trintas monedas de oru, ma atras cosas. Ponni da.